¿Qué tal? Un video para un short es ya. Yo que ustedes los vería, está divertido, está chido, está chido. Vamos a cantar, a ver si me sale la canción. Díganme por los comentarios a ver quién canta mejor. Si no saben, ahorita me estoy moviendo, la cámara no la nota mucho. Bueno, ahora sí no voy a poder enseñar la cara porque no traigo la capucha. Ay, bueno. Se mira sumando la guerra, patrullando, puro kamikaze, nomás el terror sembrado. De arriba para abajo, no miran patrullando. Cero tolerancia para el que la ande. Ya se les abrinda que no nos gusta la gorra de lado y la glock bien eclipsada. Con un toque bueno y a punta de carcajada. No se nos pasa nada. Si salimos a topones, estamos... A morir nacimos, estamos a la orden. De una vez lavadas y salimos a misiones. Ya nos ven pasar, sumando la rana por el boulevard. El aparato en mano y el tostón atrás. El mayor de los ranas siempre al frente va. En uno y al tenón. Quedó comprobado la vez del jefe ratón. Que vamos de fresa, no tengamos compasión. Una de estos sonazos traíamos el boludo. ¿Qué? ¿Os escuchan? Un perro se ladrando, eso no es normal que estén ladrando. Hola, madre. Eso no es normal que un perro esté ladrando tanto. Bueno, vamos a empezar. No hagan caso a eso. Ya pasó. Mujeres perros, como los odio. Demasiados chihuahuas. No hay nada contra los que tienen. Perdón, no hay nada con las que tienen perros chihuahuas. Nomás me caen los malos. Los perros despertados, el aparato armado. Lo único que bueno, ya me lo de lavar. Los aliviamos, yo los amarro y se siente el ambiente caliente y el voy al frente con mi gente. Si no me gusta matar gente. Y se siente el ambiente caliente y ambiente la noche emergente. Si no nos vemos como siempre. Ya nos ven pasar, sumando la rana por el boulevard. El aparato en mano y el tostón atrás. El mayor de las ranas siempre al frente va. En uno y el tenón. Quedó comprobado la vez del jefe ratón. Que vamos de fresa, no tenemos compasión. Punta de tostonazos traíamos el doludo. Bueno, se llama El Mayor de los Ranas, por si la quieren escuchar. ¿Qué tiene que ver tu sabor con olor a mierda? No, pues eso dice el meme. Eso dice el meme. Bueno, si no sabían qué significaba la vez del jefe ratón, déjense lo enseño. Miren. ¿Diste cuenta de este detalle en El Mayor de los Ranas? El Mayor de los Ranas ha sido un éxito rotundo, y de seguro ya la escuchaste más de una vez, pero hay una barra en particular que muchos pasaron por alto o no entendieron. Si ¿te diste cuenta? Pero, primero, ¿quiénes son los ranas? Los ranas es un grupo que se encarga de me da miedo esa voz. Lo voy a bajar. Por eso en la canción se lanza esta barra. No, yo se los leo. No, ya el tendón. Quedó comprobado la vez del jefe ratón. ¿O se escucharon? Miren, déjense los leo porque a lo mejor no se escucha. Aquí hace referencia al ¿cómo sería? Culiacaneoso. Eso. Que no sé leer. Cuando detuvieron la Ovidio Guzmán, alias el ratón. Tras su captura se desató un caos en Culiacán con el objetivo de lograr su liberación. Por eso la línea dice quedó comprobado la vez del jefe ratón. El jefe ratón, porque ese evento dejó claro de qué estaban hechos los ranas. ¿Y tú ya has entendido esa barra? ¿Entendido esta barra? Se llama, ¿te diste cuenta
de este detalle que no sé leer. ¿Te diste cuenta de este detalle en el mayor de los ranas? ¿Te diste cuenta? Bueno, eso era la... Me... Bueno, nos vamos a otro video. Adiós. No,